Moses yn ôl at Ward. A Moses yn gwneud yna i gasglu pass Ward ac yn camu heibio i Sargent. O, arbediad campus gan Kyle Williams. Walton yn brwydro'n dda ac yn ennill ymeddiant i'r dre newydd. Y bas ymlaen at Moses. Moses yn camu heibio i Sargent. Craig Moses, arbediad ond Moses! Dim camgymeriad y troma ac mae'r dre newydd ar y blaen. BT a'r tafliad i Fangor yn cael ei chlirio. Cyn belled â Limbert. Thomas a'r peniad ond y perig yn dal yno i'r dre newydd. Limbert at Lloyd. O, gwaith da gan Limbert a Lloyd ar ochr y cwrt. Ergyd gan Limbert. O, mae yng nghefn yr hwyd. Cam gymeriad erchyll gan David Jones yma Bangor yn gyfartal. Sargent yn dwy'n ymeddiant i Fangor. O, cyffyrddiad hyfryd gan Kevin Lloyd. Lloyd yn carlamu i lawr yr asgell. Mae McManus yn derbyn y bil. McManus! Mae Bangor ar y blaen. Sargent a chic hir obeithiol. Mae David Jones di carlamu allan o'r cwrt. Kevin Lloyd cyfle i Caio Iwan. O, bobl bach. Oedd hi'n haws gorion a methu. Y tafliad yn cael ei chymryd yn sydyn. Cyffyrddiad hyfryd gan McManus. Sargent i mewn i'r cwr Cosby. Yr arbediad a John Owen. Wel, geithom gol haws. A honna diw gyntaf o yn Lifra Bangor.